Үтегін болды. Украина была стара нороттарын Россияттан рара хатаннар аны халлаңға хүгеленнелер. О курдук аспыт неделяға Россияны кытта хевесті итағал тадилтелерін бобор тұхынан хокуынға Зеленскай бит или баттады. Ола атаки Украина православная таңаражетін дейін учалы таққа Украинская православная церковь кылға таққа упытсы дейлер тадилтені хабарға тұрынулар. Тоғыз қи устата бар таңаражетлерді Москваны кытта хевестерін бұғық тұстақтар. Бұ таңаражеті Московской патриархат ихінен тұтылуға хуақуынна бәетін бәеті жаханар ден болар. Олон нугар эти уруккаттан арахса хатыр немецтер хана эмет тиллибит онтон хабыллыбыт себескай хана 1990 лаққа қос тиллен баран 2019 лаққа жа православная церковь Украины ден кылгатан пыцуу ден тілітті бар болбыта. 2019 лаға дамнайнан Украина православная таңаражиета 2 тугул әлбақ приход тавит. 2019 пыцуу расколниктар кеннелі 6 тыгынча. Переход тен таңара жетін тулам ұстубу апшинлара аттылар. Таңара үліхеттіре ме 2 тугул әлдаға бет бейдеккелер дейққа. Монастырдара Украина православная таңара жеті 215 боллағана православная Украина кене 6-19 кәріңе. Украина таңара жеті білден турар дойду илін онны хоғыру өттігер қалбыт, ете Россия деккелер дейққа хөп. Бұл бұластар Московская патриархаты кітті хевестіақ таңара жетлерін онна таңара үліхеттерін үкбіттара, түйбіттара балайда болла. Ордукчо олан анал байынна әпірәсі халыны ғаттан ете бола тұрар. Ағы ғонча бабу ұрақ тақсыбыт олықтағы органнар кеннері. Таңара ете жетін 302 онна чүшчай біттар, обыста біттар. Таңара үліхеттерін таңнары ғысыттар, итағалінен жонуар арағыт теннер, онна Россия көмілі ғағыт теннер, деннер. Ағы ғонтан тақса қолуына жылы тәліп біттар. 19 кейіне те таңара үліхеттерін болы граждансыртын біз біттар. Құраға балтыра тұғынша қырамы бұл жан ұрылдар дейділер. Бұл рүңгі данлайынан 600 таңара жетті тұрақсанлар, арасколниктар дек кейті Украина православны таңарын жетін декі бар бұт дейділер. Исторический себе бұған сәбескен нәхілестіпені барытын үлттіғыннанлар сағыл сағыланық бұт дейділері болу дағыны, кейі бұрабын түйрейдіген бұл жіңер ұттон болы тұра дейдіққа. Жіңер бұлас онына тұспа, таңара бұлаға тұспа болуқта аты дағыны, еті білігін дұқобына әттінің келенеріндер. Бәл еті католик итағалдақ, еті иримізкей папа маны хөбілі әбәтақ. Қанлық тағаны христиан таңара жеті бобылды соқтақ, кемеға қанны өңірін кейі бәті білияқтақ дейбіт, пантифик. Рамзан қадырып, әметіні бұғатчы түйәкі бұғымайғы дейін ағасты кетен тұрар. Қома ең ғейінде кейі бұрабын итағалы өрі тұппыт арғаңылар манна туықта дейін мүлік дейбәтілер. Қолбұлықтақ нацияларда болын, Евросоюзда болын туықта дейбәті. Иннегінен бұраттың ұтчаттан арақсары Украина бұластары маңына еті бандеровистары өрі тұппыттыра, жұрой оңыр бұттыра, ұлсалары атта бұттыра, сәбескей тәпсі бұттыра, паменниктары сұлдар бұттыра, онтон ұтчатылым бопсу бұттыра, келін бұл итағалыға орағастанылар. Националнай хударстваны тұту ұққанығар, бәтін ұтчалы тұллағы нұроттыран атағастатылар, итағалыларын тәбістілер, ғылды Россиялығын иристілер, түмігі барыта іте кәнче болды. Аны ғысқы беріге көрсі өққа дейді.